ikaze kuri wateze amatwi kandi ukurikiye hose TV. Tugarutse muri biravugwa y'uyu munsi rero. Biravugwa uyu munsi rero nta kindi kikuvugwa hirya no hino usibye mu karere ka Karongi, aho abagabo batanu bafunzwe bakekwa gusambanya umwana bakazimanganya ibimenyetso. Urwego rw'igihugu rw'Ubugenzacyaha rwataye muri yombi abaturage batanu b'abagabo bakekwaho kugira uruhare mu cyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 15 no kuzimanganya ibimenyetso. Yatangaje ko aba baturage bose bafunzwe kuva tariki ya 5 Nyakanga muri uyu mwaka wa 2025. Ibi bikaba byabereye mu karere n'ubundi hariya ka Karongi mu murenge wa Gitesi, akagari ka Munanira, mu mudugudu wa Gahigiro. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru yaje kuba avuga ko ibi byaha biri kugenda byiyongera muri iyi minsi, by'umwihariko muri ibi bihe by'ibiruhuko aho abanyeshuri bari mu rugo. Akaba yanakomeje gushishikariza ababyeyi gukurikirana abana babo muri ibi bihe, bakamenya gahunda bagiyemo ndetse banava mu rugo bakamenya aho bagiye. RIB iributsa abaturarwanda bose ko ntawe uzihanganira ikibazo cy'abagabo bafata abana bato ku ngufu, ndetse muri rusange icyaha gishingiye ku ihohotera ry'igitsina cyose. RIB kandi inakangurira gukomeza kwirinda ku mpande zombi, haba ku bana ndetse no ku bantu bakuru, ibi byaha byo gufata ku ngufu. Abafashwe rero bafungiye kuri sitasiyo ya RIB yahariye mu murenge wa Bwishyura, mu gihe dosiye yabo iri gutunganywa ngo yoherezwe ku bushinjacyaha. Gusambanya rero umwana ni icyaha gikomeye cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda, dore ko uwagikoze ahanishwa hagati y'imyaka 20 na 25, mu gihe icyo kuzimanganya ibimenyetso cyo ejyanwa hagati y'imyaka 2 n'3 ndetse n'ihazabu y'amafaranga ari hagati y'500 ndetse na miliyoni 1 y'amanyarwanda. Ni anakare nk'ibisanzwe rero, niba wakunze ibyo dukora kanda subscribe kugira ukomeze gukurikirana n'andi makuru menshi ari kugenda avugwa hirya no hino. Ciao ciao.